Bonjorn, adissiatz en totas e en totes. Benvenguts a l'Universitat Occitana d'Estiu, organizada per la Marpòc e l'IEO de Gard, en partenariat amb lo CIRDÒC, Institut Occitan de Cultura. Ràdio Lengadòc vos prepausa ara de segre en dirècte viu la programacion de las conferéncias e taulas redondas d'aquela 44ena edicion de l'Universitat Occitana d'Estiu de 2020. Adissiatz plan totes. E ben, sèm ja divendres, e òc, e òc, mas que serà un polit divendres a l'Universitat Occitana d'Estiu, la 44ena, per de que uèi que sèm a festejar lo centenari de la naissença de Joan Bodon. Un roergat, un pauc coma ieu. Mas sul pic, justament, un de sas òbras màger, qu'es lo L'Efant polit. Joan-Loís? Un còp èra, un còp i aviá lo drac. Lo drac èra lo filh del diable. Un còp i aviá l'Efant polit. E l'Efant polit èra montat sus un pomièr de pomas rojas al pus fons de l'òrt, lo long del camin. Passèt un cavalièr sus un caval negre. Efant polit, diguèt lo cavalièr, ai set. Soi a sèla dempuèi lo matin e seriás plan brave de me getar una poma. L'Efant polit causiguèt la poma la pus gròssa, la pus fresca, prenguèt vam per la getar, mas del vam que prenguèt, la branca li manquèt. Prompte, lo cavalièr dubriguèt lo sac. Lo cap primièr, l'Efant polit i tombèt dedins. Ha, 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 ha! Se riguèt lo cavalièr, que tirèt lo laç corredor, puèi estaquèt lo sac darrièr la sèla en travèrs sus l'esquina del caval. Patrac, patrac, patrac! Un brieu galaupèt lo caval, puèi s'arrestèt aval a Porcassés, davant la pèira verda. Pèira, dubrís-te, que soi lo drac! E la pèira verda se dubriguèt, lo caval negre dintrèt, darrièr el, la pèira se tornèt barrar. Patrac, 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 patrac. Encara lo caval galaupèt tot un brieu dins lo país de jos la tèrra. Aquí, pr'aquò, i se vei que pertot beluguejan de rocalhas d'aur e s'escampan de bancs de rius de viu argent. Dracon! Dracon! Una femna cridava sus la pòrta d'un ostal pichon. Òu, Dracon! De qué me pòrtas de bon? De carn fresca, respondèt lo cavalièr qu'èra lo drac. E ben, i tornèt la femna, i a de plaça dins la barrica del canton. Lo drac davalèt de caval, prenguèt lo sac, anèt a la botiga, desfonsèt la barrica del canton, destarrèt lo laç corredor del sac, tirèt pels pès l'Efant polit, lo butèt dins la barrica e prompte la tornèt fonsar, mas daissèt la bonda dubèrta. Tres còps per jorn, cada jorn, la draquessa veniá. Efantonèl, polidonèl, para lo caisson pel trauc del bondon. Mas l'Efant polit voliá pas parar lo cais. La draquessa, per l'amigadar, tornava dire: Me para lo caisson, fanton, que te pòrti quicòm de bon. L'Efant polit voliá pas res entendre. Alara la draquessa cridava: Se paras pas lo cais, amb la bonda taparai lo trauc e t'estofaràs, t'estofaràs! Que far mai? L'Efant polit parava lo cais e la draquessa, amb un culhièr pichon d'argent, butava de mangiscla dedins. De bona mangiscla, çaquelà! Castanhas cuèchas e demesidas dins de lach, milhàs prestit amb de mèl e de burradas e de formatges sucrats. E puèi lo drac arribava. Fantonet, polidet, Dona-me lo teu det, lo teu det pichonet. L'enfant polit donava lo det. Lo drac lo palpava. Oh, oh, oh! Que seràs lèu grasset, que seràs lèu grasset e que faràs pas un plec. Comprenguèt lèu l'enfant polit. Comprenguèt que quand seriá pro grasset, lo sortirián de la barrica e fiòc al cuol dins la marmita. Cossí far? Cossí far per se'n tirar? De mirgas, pr'aquò, venián cada nuèch saufinar pel trauc de la bonda. L'enfant polit las vegèt. La primièra que se sarrèt, el l'agantèt pels guinhons e la tirèt dedins, puèi la metèt a la pòcha amb lo mocador dessús. L'endeman, la draquessa arribèt amb de mangiscla. E puèi lo drac: Fantonet, polidet, dona-me lo teu det, lo teu det pichonet. L'enfant polit levèt lo mocador e per lo trauc donèt la coeta de la mirga. Lo drac palpèt, palpèt e se reganhèt. Femna! Femna! Magrís lo nòstre pensionèl, a pas que los òsses e la pèl. Femna, li portaràs lo milhàs dins lo plat bèl. La draquessa portèt de milhàs dins lo plat bèl. L'enfant polit calguèt que mangès, que mangès, talament que los botons de las calças ne petavan. Mas la coeta de la mirga engraissava pas, e lo drac, quand veniá palpar pel trauc, cada còp se reganhava. Atal durèt una setmana. Un matin, pr'aquò, coma lo drac arribava, l'enfant polit cerquèt per las pòchas, mas lo mocador l'aviá sortit per se soflar dins la nuòch. E la mirga se n'èra anada. Ja lo drac se sarrava pel del trauc e ja cridava: Fantonet, polidet, dona-me lo teu det, lo teu det pichonet. L'enfant, pecaire, donèt lo det. Se riguèt lo drac. Aqueste còp es plan mofle. D'un còp es vengut cofle. Femna, vau desfonsar la barrica, puèi anirai sus tèrra sonar los dracons, los meus dracons. Lo drac desfonsèt la barrica, pels pès tirèt l'enfant polit e lo portèt a la cosina. Femna, diguèt lo drac, cresi pas que siá plan lèste, lo te daissi que l'aprèstes. E lo drac se n'anèt. La draquessa montèt lo gran sul fiòc e puèi davant la pòrta, amb la pigassa, se metèt a far d'asclas. E l'enfant polit se sarrèt e de rire. E de se sarrar e de rire encara mai. Fanton, se reganhèt la draquessa, dins l'estat que siás, compreni pas çò que i a de tan risible. E femna, e risi de vos veire far. Deu èsser pel primièr còp que fasètz d'asclas. E sabètz pas solament téner lo margue de la pigassa. E creses de lo téner melhor que ieu, tu? E ben, e ben, donatz-me la pigassa, e veiretz. La draquessa donèt la pigassa, l'enfant polit tenguèt fòrt lo margue e pinga, panga, amb lo talh sul cap de la draquessa, e sul còl, e sus l'esquina, pertot. Sul fiòc, l'aiga bolissiá dins l'ola grand. L'enfant polit amassèt los tròces ensagnosits de la draquessa e un après l'autre los getèt dins l'ola. Alara, una vapor se levèt dins la chiminèia. Una polida filha sortiguèt de l'ola e se pausèt sul ponde. Enfant polit, diguèt la filha polida, veni que t'abrace. Lo meu embelinament es tu que l'as bresat. Soi tornada coma de davant, la princessa, la filha polida del país de jos la tèrra, veni que t'abrace. L'enfant polit se sarrèt, abracèt la filha polida Ela desnosèt lo riban de seda que reteniá lo seu pel. Prince, espèra-me. Vau anar ligar la pèira verda. Jamai tornarà pas dintrar aicí lo drac, aquel drac òrre que m'aviá despoderada. En bruèissa negra m'aviá cambiada. Espèra-me, prince meu. E la filha polida se n'anèt. Amb lo riban de seda liguèt la pèira verda, puèi tornèt davalar dins l'ostal pichon. Es aital que l'Efant Polit venguèt lo prince de la filha polida al país de jos la tèrra, en aval pels travèrses de Porcassés. Joan-Loís Blenet, mercés, L'Enfant Polit. Votz de Bodon. De Joan Bodon, evidentament. E ben, uòi, sèm totis amassa, justament, per ne celebrar aqueste centenari de sa naissença. N'anam se presentar, belèu, d'en primièr, Marineta, se volètz plan prene lo micro. Bonjour. Bonjour. Donc, n'anam sonque per primièr còp se presentar, dire de qué sèm e de qué fasèm aquí. Puèi après, tornaram. Alors, Marineta Bazoyer, que es pas ma lenga mairala e qu'ai aprés l'occitan per lo paire d'Estèla, donc qu'es Pèire Mazodier, un occitan del caire d'Alès. E puèi ai tastat la lenga a la Marpòc, endacòm mai, a la facultat, e sei estada emervelhada, emmascada per los libres de Joan Bodon. Coneissiái pas, en francés, coneissiái pas, e deve dire que a la debuta m'a susprés perque èra pas un autor coma de costuma, es pas un autor aisit, es pas optimista, mas es pertocant dens tot çò que ditz. E ai de sovenirs bèls, ieu, a la facultat del libre de Catòia. E alòrs, bon, siái anada a la facultat per aprene tota aquela literatura e tanben ma tòca primièra èra de parlar la lenga e de l'escriure. Pas coma Bodon segur, mas bon, l'escriure pas mens. Bodon ajuda, eh? Ouais. E lo vòstre vesin? Adissiatz a totes. Adiu, Bernat. Alara, ieu soi lo Bernat, me dison lo Bernat de Castros, e arribi donc a convidat per parlar dels contes de Bodon. E mercegi lo Jean-Louis d'aver fait aquela introduccion d'intrada en matèria magnifica. E voliái dire que ai agut l'astre de profitar de la creacion del capèth d'occitan per arribar a Castras coma professor d'occitan en 1992, e dempuèi contunhi d'ensenhar l'occitan dins lo mitan associatiu e tanben a l'Escòla Occitana d'Estiu, ont pel primièr còp ieu recuperèri ma lenga per dire de la poder parlar correntament, e ara ai lo plaser de l'escambiar amb totis aqueles amics aicí. Fòrça plan. Mercés, Bernard. Merci. Alan. Bon, ben, Alan Charrié, e ben, soi musicaire, e Bodon, e ben, soi tombat dedins, belèu un pauc fòrça jove, per de que mon paire e Bodon fasián lo mème mestièr d'itinerant agricòla dins Avairon, e bon, e lo Bodon, ai l'astre de l'aver conegut, e pièi aprèp, soi estat pertocat, pivelat per sa poesia, subretot, e los romans, de segur. Donc, ai fach qualquas musicas sus de poèmas, e donc, es per aquò, belèu, que m'avètz convidat, que vos grandmercegi. Ò, me pensi, bon. N'i anam tornar justament tot ara. Adiu. Son Jean-Pèire Gaffier, donc soi d'Avairon, e donc representi tota una còla qu'ensaja de far viure aquel ostal de naissença de Joan Bodon a Crespin de Roergue, Crespin d'Avairon. Donc sèm una pichòta còla, qu'es la comuna e la comunautat de comunas que nos an fisat las claus d'aquel ostal, e aquò, la volontat d'abòrd del conse Andreat, e pièi de la comunautat de comunas, donc de far non pas un musèu, mas un endrech, un pauc un centre cultural de proximitat, coma diriá Taiac, nòstre amic de lo vesin de Tarn, un centre cultural de proximitat ont fasèm viure l'òbra de Bodon, e pièi tanben fasèm venir d'artistas, e sovent que canta los poèmas de Bodon. Evidentament, mercés. Jiròni. Bonjorn, Jiròni Vilaret. Soi per ara lo president d'aquela associacion que ne ven de parlar lo Jean-Pèire. Aquela associacion que foguèt creada en 2006-2007 per dire de fargar dins l'ostal mairal de Joan Bodon, nasquèt en 1920, una mena, coma diguèt, de centre cultural que foguèsse en capacitat de presentar l'òbra, la personalitat d'aquesta persona un pauc estranha. L'òbra tanben, l'òbra, bon, tot lo contèxte familial, social, ont se faguèt bèl, e las influéncias que poguèt aver. Soi president dempuèi l'annada 2015, après d'aver èsser lo primièr animator de l'ostal a la dubertura de l'estructura en 2010. Plan, aquò. Qu'es un ostal viu. Assajam de far de mòda que demòre una estructura viva e un ostal viu. Oh. Completament. Amb un fum de causas que presentam cada annada, un festenal d'estiu, un festenal de contes al mes d'octobre, e puèi de cançons, de cantaires, de contaires, coma Ives, coma nòstre amic Joan Lis, de musicians tanben, e per dire non solament de presentar la personalitat e l'òbra de Bodon, mas far viure l'occitanitat tanben, que foguèt la lenga de causida de son escritura. Aquò es plan. Mercés. Ives? Bonjorn a totes. Donc, Ives Durand, alara Bodon. Bodon, ieu dintrèri, bon, en primièr per la legida, mas tanben de mon mestièr pels contes. E los contes de Bodon, que son, per ieu es una font, una font de contes, que n'i a un fum. E ieu, dins aquel fum, d'aquela font, e ben, posi aquí per m'alimentar al nivèl dels contes que torni prene, perque i a tot un monde, un univèrs, eh? Un univèrs entièr. E bon, plan. Vaquí. Mercés. Donc, oh, diga. Voudriái rebondir sus çò qu'an dit aqueles dos sénhers. Sèm anats visitar dos còps l'ostau de Joan Bodon, e deve dire, amb lo viatge de la Marpòc, e deve dire que es estat fòrça pertocant de passar dins lo meu ostau, que disiá Bodon, de caminar sus sa pesada, de veire cada canton que parlava d'el. Cau faire lo viatge, cau i anar, es pas luènh d'aquí, cau i anar, eh? I cal anar, quand avèm vist l'òbra de Bodon, cau visitar son ostau. I èrem l'an passat, en Avairon, ambe lo viatge de Marpòc, pense. E ouais, just, vau far una... Per sa dròlla. Desencusa, ouais, vau far una precision, justament, per nosautres. Sèm amassa, mas sèm pas solets, per de que per aquesta edicion de l'Universitat Occitana d'Estiu, de la Marpòc, sèm tanben amb d'autre monde per las camèras, per internet, amb la pagina web del Facebook de la Marpòc. La pagina de Facebook es sus lo web, es aital, la de Ràdio Lengadòc e la del CIRDÒC. E doncas, tot aqueste monde que nos vei, e ben, pòdon apondre de comentaris, far de questions, de demandas que poiràn nosautres totes i respondre. Donc, vaquí, te daissi, anatz a Naucèla visitar l'ostau, lo meu ostau de Joan Bodon. Alors, qu'es pas a Naucèla, eh? Es a Crespin. Crespin. Qu'es pas luènh. Es pas luènh, 7 quilomètres. Mès bon, es pas a Naucèla, es Crespin. E justament, per de que l'ostal Joan Bodon, avèm comprés que ne caliá un, eh? I èra e cal que demòra. E cossí se passa? Donc, i a de causas que se passan l'estiu, d'autras de contes a la davalada, es aquò? Avètz un calendrièr, una programacion precisa de nos dire las informacions, cossí podèm las trapar? Ah ben, nautres tanben avèm un site internet, ont aquí i a totas las informacions, totas non, perque aquesta annada es un pauc, coma sabètz, especiala, que aviam previst un polit programa que malurosament farem pas que l'an que ven. Mas l'an que ven, Bodon aurà totjorn 100 ans, per çò que nasquèt lo 11 de decembre de 1920. Donc, a la fin de l'an. Donc, serem encara dins los 100 ans. Cossí? Anam jogar amb l'aritmetica. E ben, òc, justament. Podèm pas far lo centenari aquesta annada, fin finala, e lo farem l'an que ven, perque Joan Bodon auriá agut 100 ans lo 11 de decembre de 2020. E tot un fum de manifestacions especialas que deviam far, bon, ben, se fau pas. Çaquelà, aqueste estiu aurem cinc seradas, e mai que mai consacradas a l'interpretacion de Bodon, en particulièr una, per çò que avèm capitat de l'aver, aquò's Jan dau Melhau, un lemosin. Trobam de còps que i a de liams entre Marcèla Delpastre e Jan Bodon. Soi pas capable de ne parlar, mas o sentissèm dins son d'òmes o de femnas de la tèrra, çaquelà. E donc, Jan dau Melhau a acceptat e cantarà aqueste estiu Brassens, dins sas reviradas, en el, mas cantarà tanben quatre poèmas de Joan Bodon, donc serà una primièra, una creacion internacionala. Voilà, aqueste estiu. Es plan de lo saupre. E donc, aqueste estiu, que se pòt vistalhar l'ostal o pas? La programacion? Non, vistalhar l'ostal. Ah, vistalhar. Se pòt totemps vistalhar l'ostal, simplament, en estiu, e dempuèi la debuta del mes de mai, e mai que mai sus reservacion, vaquí, es melhor, sus reservacion sèm dubèrts tostemps. Se que non, simplament la prangièra del dimècre, divendre e dimenge de cada setmana. E alara, ò, podèm far vistalhar, avèm agut un grop plan complet e plan important i a quauques jorns. Bon, foguèt un pauc malaisit perque podèm pas reçaupre mai de 10 personas al còp. Bon, faguèrem çò que podiam, mas bon, fin finala, s'es pas passat. E i a totjorn possibilitat de vistalhar l'ostal. Ò, sèm aquí per aquò, de benevòls, lo president e d'autres, Viviano e Emilio, per far vistalhar l'ostal. Ò. E per, justament, lo far vistalhar, lo far viure aqueste ostal, sètz nombroses? Dins la còla de benevòls, ò, sèm un detzenat, à peu près. Voilà. Que demanda de trabalh, de preparacion, de comunicacion. Ah, un pauc, un pauc, un pauc. Ò. Bon, qu'es agradiu, qu'es pas una pena, non? Es agradiu, sèm una bona còla, nos en demenèm, e donc, ouais, tot va plan. E justament, èrem a parlar de Marcèla Delpastre, Joan de Milhau. Pensatz qu'i a una generacion d'escrivans païsans occitans? Alors, sai pas se cal parlar d'escrivan païsan per Joan Bodon, per çò que Joan Bodon èra pas, non, vòli pas dire aquò, mas benlèu, èra quand même ligat a la tèrra, a sa tèrra, la... Ò, mas bon, cal ben èsser liat a quicòm. A quicòm. Donc, efectivament, es mai liat a la tèrra, benlèu, encara que, per exemple, dins lo libre de Bodon, òm parla pas sovent de natura. Alara que son mèstre Enric Molin ne parlava tot lo temps, se i a un moment ont a parlat de natura, aquò es a prepaus d'una margarida, Giròni, benlèu ne poiriás parlar d'aquela margarida. Per çò qu'òm ditz que Bodon es triste, es quicòm un pauc negre, çaquelà la margarida florís. Ò, parlo d'una margarida prautida que tostemps, malgrat las vacas que marchon per dessús, que la prautisson, finís totjorn per tornar sortir. Bon, alors, se pòt pas dire que Joan Bodon foguèt un autor optimista. Non, es un autor, coma disiam tot ara, un pauc negre, mas fin finala i a totjorn un agach plan frairal sus l'umanitat, e puèi totjorn una invitacion a jogar pas lo monde e a veire lo monde amb un agach benvolent. Aquò es important. Aquò es una causa que trapam tostemps dins cada òbra de Joan Bodon, dins los poèmas, e mai dins los contes, tot còp, e mai que mai dins los romans de Joan Bodon. Es totjorn un agach frairal sus l'umanitat, la paura umanitat que sèm, que Bodon se fa pas gaire d'illusions sus çò que sèm, paures òmes e pauras femnas, que fasèm çò que podèm, e çò qu'avèm, e que son paucas causas, mas que fin finala, bon, es una invitacion a portar un agach frairal sus tot lo monde. E bon. Pensatz, per exemple, Bernat, que seriá pas justament aqueste agach benevolent, que seriá pas la beluga, l'estèla de l'escur de son òbra? Per exemple, o se qualqu'un vòl, los artistes. Enfin, ieu pensi que, donc, Bodon es pas un poèta païsan, es quauqu'un destacat a sa lenga e a una Occitània somiada. Un pauc amé lo costat fantastic, lo costat escur, mas i a totjorn, dins aquela escurina, i a totjorn un quicomet dins lo païsatge aquí, ont i a lo lum, ont i a l'espèr, ont i a la revòlta, e çò que me pertoquèt a ieu es subretot aquel aspècte ambivalent, sabi pas se òm pòt dire aquò, es a dire totjorn, totjorn l'espèr, totjorn la revòlta. Es un òme que se mainèt de politica. Foguèt pròche del Partit Comunista, de còps, mès jamai encartat, totjorn liure, e un costat un pauc anarquista, e aquò me pertoquèt a ieu fòrça, fòrça, fòrça. Donc, mès poèta païsan coma Leon Còrdas, per exemple, non. Alors, faguèri exprès, justament, de pausar aquela question. Non, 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 mès fòrça estacat a sa lenga e a sa tèrra. A sa tèrra, mès a l'imaginaire de sa tèrra. Vòli dire aquò, vist que sèm difusits d'en pertot, universalament, justament, n'i a de monde que se sèm avisats a la debuta d'aquesta universitat d'estiu, qu'aprenon l'occitan de luènh, o encara de fòrça luènh, e que son pas de còps assabentats a de classics coma Bodon o d'autres escrivans que i podiá aver. E doncas, per contra, mème a distància, capiton la lenga coma cal, que siá en Russia, l'autre qu'èra en Texas a la debuta de la setmana, tot aquò. E donc, belèu qu'es possible que lo coneisson pas o qu'an pas tot legit, que lo coneisson. Donc, fau exprès, justament, d'i anar furgar per ne saupre mai e per ne far saupre mai sus Bodon. Ne saupre mai sus Bodon e mai que mai sus Bodon e sus l'umanitat. Coma dison mon amic, vertat qu'es pas un poèta del terrador, coma foguèt Enric Molin, per exemple, o Joan Seguret, Calelhon e un fum d'autres, que escriguèron fòrça plan, mès que totjorn escriguèron sul terrador, sul vilatge, sus l'araire, sul buòu, sus la vaca, tot aquò, son de pròsas subrebèlas, mas es pas la pròsa de Joan Bodon. Per aquò, una persona de Texas, coma disiás, o una persona de Russia pòt legir Bodon, perque Bodon, primièr, l'occitan de Bodon es de bon legir, es aisit, es pus aisit que l'occitan d'Enric Molin, per exemple. Per exemple, bon, qu'es subrepolit, mas qu'es un pauc mai complicat. Bon, primièr, e puèi Joan Bodon parla de causas que son contemporanèus, bon, a despart de La Quimèra, e encara La Quimèra se passa a la debuta del sègle 18, mas parla de causas umanas prigondas, bon. E es per aquò que cada persona de d'uèi se pòt reconéisser, conéisser dins l'òbra de Joan Bodon. Alara que per Molin es un pauc mai complicat, per Joan Le Seguret tanben, perque la persona qu'es pas estada influençada tre la debuta de la sua vida, quand èra pichon, pichona, a la vida del campèstre, de la bòria, bon, tot aquò li sembla un pauc estranh, un pauc, bon, alara que Joan Bodon, non, la primièra de Joan Bodon, qu'es La Grava sul camin, primièra romanesca, publicada en 1956, parla del servici del trabalh obligatòri, parla d'una persona que torna de Silesia, amb la dificultat de tornar dins un país marcat per la resisténcia, tot aquò. Donc, de causas que son plan contemporanèu a l'epòca que Bodon escrich. Es per aquò que ieu pensi que, mai enlà de la lenga, es una òbra que parla e pòt parlar a tot lo monde. Ah, segurament, solid. Alara, ieu qu'es Bernat, aimariá ne saupre un pauc mai çò que pensas de son òbra a Joan Bodon. Ara, finalament, parlarai unicament de çò que coneissi un pauc milhor. Coneissi un pauc milhor, donc, los contes. Que, coma diguèt qualqu'un aquí, es una font inagotabla. E justament, me mainèri quand arribèri, donc, a Castras per ensenhar l'occitan a las classas de licèu, del bachelierat, me mainèri del poder fantastic, del poder magic d'aqueles contes. E òm a pas jamai acabat de los legir e de los tornar legir. E quand me mainèri de montar sus la taula per far l'ausèl gris, que ditz: «L'ausèl gris demòra viu», dins la sala i aviá un estrambòrd que una leiçon d'istòria dels païses nòstres auriá pas jamai donat, naturalament. Voilà. Alara, coma m'an demandat de parlar justament dels contes dins una universitat que lo tèma es èsser occitan deman, cal quand même començar per una mena de paradòxa. Perque un conte, sabètz cossí comença? Un còp i aviá, dins los contes de l'ancian temps, etcetèra, etcetèra. Auriái pogut far la tièra de totas aquelas expressions que tornan. Donc, aquela formula de dubertura, e ben, nos fa cabussar quand même dins lo passat e virar l'esquina al futur, sembla. Alara, cossí partir dels contes de Bodon per èsser occitan deman? Avèm dejà respondut un bocin. Mas per ieu, la rason màger es que, bon, escotatz, la rason màger la prendrai a partir del mot a la mòda. Auretz remarcat que lo mot a la mòda es desconfinhament. O sabiatz, eh? Que se caliá desconfinhar. Bon, alara, me disi que sufís pas de se desentutar de l'ostal, de desengabiar lo còs, que cal belèu tanben desconfinhar, sai pas çò que cal dire, ieu, lo mental, l'èime, l'esperit, l'anma, enfin, tot aquò. E donc, per aquò far, belèu res de milhor que de s'envolar sus las alas del sòmi. E donc sus las alas dels contes, per delargar l'imaginacion e partir a la descobèrta, avèm dit, d'un univèrs, donc d'un monde larg dins l'espandi e dins lo temps, coma per exemple aquel aucèl blu dels contes del meu ostal, que arrestava pas de se passejar d'un cap a l'autre de l'univèrs, etcetèra. Perque, donc, lo conte parla a l'imaginacion pel biais del simbòl e non pas del concèpte. Lo simbòl, el, es un lengatge universal. Pòt parlar a qualqu'un que nos ven del Texas o de Moscòu o d'endacòm mai, lo simbòl parla a tot lo monde. E de tot temps. E donc nos pòt parlar a nosaus tanben occitan, e coma a parlat als nòstres rèires, nos parla al jorn de uèi, e parlarà a nòstres felens deman. E lor farà passar la lenga a l'encòp, coma amb lo cant. Alòrs, quand disi a la descobèrta d'un monde, podèm belèu precisar un bocin, mas quin monde? Alòrs, es aquí que cal dintrar quand même de la presentacion dels tres librets que son contenguts dins lo recuèlh, dins lo volume dels contes. Tres librets que son un pauc desparièrs, e mai se la tematica se rejonh de quora en quora. Donc, cadun d'aqueles librets es amé son especificitat e demanda donc una grasilha de lectura apropriada. Perque se lo conte parla pel biais de l'imatge e non pas del concèpte, demanda una interpretacion. E òm a pas jamai acabat d'interpretar. Alara donc, òm poiriá evocar d'un biais un pauc diferent los contes del meu ostal, los contes del Drac, amé l'introduccion qu'avèm agut totara amé l'Efant Polit, e dels contes de Viaur. Bon, vòli pas èsser tròp long, pòdi dire quatre mots dels contes del meu ostal? Segur. Me coparetz, eh? Bon, ai pres qualques nòtas a causa de l'esmoguda, coma se sap, e puèi, bon, per dire pas tròp de colhonadas e ensajar de sarrar çò mai essencial. Alara, los contes del meu ostal. Aquò es un recuèlh d'un portisson seguit de sièis contes. E aquí tanben i a de genres un pauc diferents. Tres, almens, d'aqueles contes, L'aucèl gris, L'anèl d'aur, Floreta e Pietonèl, me sembla qu'apartenon sens contèste al genre dels contes fadièrs, dels contes de fadas. Çaquelà, lo personatge de la fada apareis explicitament dins l'Anèl d'Aur, es la fada del reialme, vesètz? Ròtle tengut dins Floreta e Pitonèl per las mesinièiras, que son de fadetas, e que cargan l'eròi d'una mission, d'una mission salvatritz. Un còp i aviá, dins l'ancian temps, un papà e una mamà. Avián un polit enfanton al brèç qu'apelavan lo Riconèl. Mas la mamà moriguèt. Avètz reconegut la debuta del conte de l'Aucèl Gris. Alora, aquò per dire que dins aquel genre del conte meravilhós, coma se sap, i a una situacion iniciala d'equilibre, tot es impecable, solament una catastròfa arriba e d'aquí una succession de peripecias e de malastres. Alara, cossí se tirar d'afar? Urosament que i a un eveniment equilibrant que permet finalament d'arribar a una situacion finala ont tot es tornat coma caliá. E melhor que a la debuta. Aicí, dins lo conte de l'Aucèl Gris, es lo quite eròi que se carga de menar a bon pro aquela mission de, sai pas cossí dire, de resurreccion, de redempcion, per çò que èra mòrt. L'avián tuat, l'avián tuat las gainatas. E donc, per tornar a la vida, en apartant tot dangièr, li caliá finalament tirar çò melhor de son esperit, simbolizat per l'aucèl. Donc, vesi aquí una leiçon optimista, optimista, per ajudar, per exemple, de mainatges a se bastir, a bastir lor personalitat, a se far fisança a eles meteisses. E d'aquò, qual n'a pas besonh? Sustot dins un monde desvariat. L'Aucèl Blu, me diretz, el s'acaba amb la mòrt e la rebonduda de la malurosa eroïna que ne sabèm pas lo nom. Alara aquí cal far atencion al detalh, perque, avèm dit, un conte de Bodon se legís aisidament, i a lo plaser de la lectura, i a lo plaser de l'escota, mas atencion, i a mai d'un secret. L'avertiment final es: atal se clava lo conte que clava mai d'un secret. Alara aquí cal dubrir l'uèlh. Aquò dona a pensar. Donc, qual sap s'aquela filha bèla de l'amor seriá pas la quita civilizacion de la fin'amor? La nòstra civilizacion. Vesètz aquò? E se volèm mai precisar, perqué pas seriá tanben, qual sap, la paura Jana, que moriguèt soleta. Donc, per dire, sufís de se pausar de questions e tot d'un còp i a de dralhas que se dubrisson. Perque aquel conte a una dimension cosmica, es ritmat per la succession de las sasons de l'annada, que son l'imatge de las sasons de la vida. Mas crese que i a tanben, donc, aquela dimension istorica dels païses d'òc, que Bodon a totjorn pres en consideracion, que siá dins lo roman, dins lo conte e dins lo poèma. Aprenèm que lo passat a trescolat, darrièrs mots del conte, ara donc l'eveniment istoric pòt èsser justament la fin d'aquela civilizacion, donc, profetizada per l'aucèl blu, messatgièr dels dius, que ne profetiza l'astrada tragica. Alara, justament, vau far una pauseta, perque ai vist justament d'uèlhs que... Calhejavan. Exactament. Lo mot me quitèt. De qué ne'n pensava? Justament, i a una mena de veire Bodon, vòli pas dire d'un autre costat, mai prigondament, de qué ne'n pensatz? Ives. D'aquest agach de Bodon, quitament se una pata sus cada conte, una pata, un genòme bodonenc. Ieu pensi qu'es en primièr, es un escrivan, es quauqu'un qu'escriu, que te mena dins un país, qu'es lo seu, enfin, es mon interpretacion. E a travèrs des contes, a travèrs de son escritura, des romans e tot aquò, es quauqu'un que te mena dins son país a el, Ieu soi pas, enfin, sabi pas interpretar las causas, sabi pas, donc ieu simplament, quand legissi, me daissi portar, e quand conti, m'inspiri des contes, e pensi que Bodon en primièr es un escrivan, es qualqu'un que es son mestièr, es son biais de far, de viure la vida, me sembla. Escriu, es a dire que te mena dins un monde. I a de tecnicas d'escritura, eh? Mès çò que se passa, enfin, per ieu, es que te mena dins son monde, dins lo monde des contes e tot aquò, sèm portats. Vaquí. E promenà's sense sentir coma una peteta, eh? En pus. Ah, oui, après, perque es çò qu'es interessant, coma dins lo conte, per exemple, dins un conte, çò qu'es interessant, es que quand as 5 ans o que n'as 99, i prenes la substància benefica per tu. Es aquò, per ieu, lo conte, es aquò. Donc, es coma dins un pintre, dins un escrivan, dins un artiste, normalament, i prenes çò que i deves, as enveja de i prene, e Bodon per aquò es remirable. De golardisa. Oh. E justament, es aquel costat, parlava del conte, lo costat, quand parlam de, fasèm plan sovent oposicion d'un escrivan de terrador amé lo costat universal de las causas. Bodon es universal, e lo conte per aquò es universal, perque va quèrre dins lo passat primièr quicòm que te farga, enfin, que t'ajuda a fargar lo darrièr moment del monde. Es aquò. Donc vas a la debuta del monde per anar fins a la fin del monde, traversant l'univèrs. Es aquò. Un Big Bang occitan. Pardina. Ieu voliái apondre que pense qu'èra un pauc visionari tanben. Vesiá de causas que son arribadas. Vesiá la fin de la païsanariá, vesiá un pauc la lenga que, e ben, patissiá fòrça. Aviá d'espèr, perque es vertadièr que es pas totjorn optimista, mas a totjorn una pichòta beluga. E pense que vesiá de causas luènh. Se trapa dins totas sas òbras, aquel costat un pauc visionari, pense. E bon. Lo vesiá? Vas-i, Jiròni. I a una causa que disèt plan justament Ives. Pensi ieu que Joan Bodon, ne cal pas far çò que voliá pas que ne faguèssem. E fin finala, Joan Bodon, segurament qu'es una persona que pensa, e que pensa tostemps, se vei, sens èsser, sens se voler èsser pensaire. I a una filosofia dins l'òbra de Bodon, coma una filosofia dins l'òbra de Beckett, dins l'òbra de Albert Camus, de Dostoievski, mas aquelas personas son primièr, coma disiás, d'escrivans. Primièr, es la pluma, es la man que corre sus la pagina. E puèi, vist que son comols d'una pensada fòrta e prigonda, se revira dins los contes, dins los romans e tot aquò, tot çò qu'escriguèron. Mas bon, Bodon, pensi que se voliá pas, se pensava pas coma pensaire. Se vesiá coma regent d'escòla, coma professor, licèu agricòl, e puèi, mai que mai, benlèu, escrivan. Mas bon, èra plen d'aquelas idèas, d'aquela filosofia, d'aquel agach sul mond que n'èra talament comol que podiá pas far mai que sortir, sortir, sortir cada còp que preniá la pluma per escriure una linha d'una pagina. I a los dos. I a los dos. Puèi, cal pas doblidar tanpauc que los Contes de meu ostal foguèron los primièrs contes qu'escriguèt e que foguèron publicats e que son de contes tradicionals que prenguèt de la siá mamà e que metèt en pagina. Alara, se i a quicòm que pòt revertar una pensada sus l'occitanitat, sus la civilizacion, tot aquò, solide, mas cal doblidar pas que un conte es un conte totjorn universal, totjorn eternal, que prenguèt aquelas istòrias de la siá mamà e que ne metèt d'el, de Joan Bodon, del Clamenç de Briana, coma disiá la mamà, dins lo conte. E dins lo conte, bon, aprèp, ne podèm far una interpretacion, mantunas interpretacions. Pensi que, bon, me diràs, Ives, se m'engani, cada interpretacion es valabla, perque cada persona pren, recep aquelas istòrias amé son istòria, amé çò que sèm. E se ben pegar dessús, eh? Ah, ouais, ouais, ouais. E justament, es polit, eh, çò que ven de dire, justament, sus aquò, e tot çò que ven en eretatge dins la genetica culturala, tant per los contes, lo costat mitologic, magic, que sabèm plan que justament dins de regions, vòli pas dire recuoladas, eh, mas dins lo campèstre roergàs, n'i a encara que son vivos. Es una ocasion importanta que cal remembrar, es que Joan Bodon sortiguèt pas de res. Joan Bodon es un eredat, prenguèt un eredatge familial, tanben geografic, es l'enfant del Segalar, es l'enfant de Valérie Balsà, dicha Albany Balsà, la siá mamà, de la Ribièira, qu'èra un endrech un pauc particular tanben, del papà qu'èra comunista. Bon, i a tot, de la mitologia de Viaur, que el inventèt pas. Es a dire que en 1920, quand naissèt en Crespin, dins aquel ostal ont sèm per las vistalhas, per las visitas, nais dins un ambient, dins un encastre ont va prene un fum de causas, de la familha, de l'endrech, del vilatge, del Segalar, de Viaur, del Drac, del Caval del Rei, de Chocovièlh, tot aquel, i a un fum d'istòria, un fum de causas, un fum d'influéncias e de legendas que vau prene e que li son balhadas. E que el va prene. E qu'espleita, mème. Oh, completament, ouais, ouais, ouais. Donc, es pas sortit de res. Aprèp, i a la siá personalitat. E aquela personalitat va fargar una òbra d'un fum de causas que ieu e d'autres, se l'aviam agudas, belèu, n'auriá ren facha. E bon. Joan Bodon, qu'èra sovent prene pas jamai la carta, justament, del partit, e de l'autre costat, totjorn espiritual, totjorn aver un costat, vau dire, mistic, prèp de Dieu, es pas antagonic. Non, mistic, sens religion. Sens religion facha. Bon, sabèm que foguèt batejat, confirmat, mès sabèm tanben que la mamà aimava pas tant qu'aquò los ritors, coma se ditz dins Segalar, los curats. E bon, es aquò, Bodon disiá totara que èra totjorn, e se disiá an el, un pè dedins, un pè defòra, dins la siá familha tanben. Lo papà comunista, la mamà que l'èra pas. I a totjorn encara d'uèi la crotz sus la chiminèia, i a lo boish benesit dins la fusta, totjorn encara, e d'origina. Bon, es a dire que, bon, dins la pagesia de Roergue, de la debuta del sègle XX, bon, se podiá èsser comunista, bon, cal èsser un pauc prudent, cautelós, çaquelà, e totjorn servar una man o una part del còr, non pas dins la glèisa, mès bon, a costat del Bon Diu. E aquelas influéncias contràrias, e ben, Bodon las prenguèron tanben, las doas. E bon, los contes, oh, vas-y, Ives. Justament, es que son talament contràrias, aquelas, Benlèu pas, non, es una bona question, es una bona question. Al fons, i a l'uman. I a l'uman, l'umanitat. E benlèu, es qu'es çò que fa avançar. Alan, justament, qu'èrem a parlar de tecnica d'escritura, de tecnica, justament, de racontar, de tecnicas de raconte. L'òbra, las òbras de Joan Bodon, quand son legidas, ja, es en occitan, donc avèm la musicalitat de la lenga, e n'i a de còps, quand ne metèm de musica sus aquela òbra, de qu'arriba? E ben, arriba que, ben, justament, enfin, per ieu la legida d'un poèma, subretot los poèmas, foguèt, bon, per exemple, per un, la musica me venguèt quasi sul pic. Donc, per de qué i aviá una musicalitat. E, bon, per exemple, i a un poèma que se sona Ucraïna. L'ai legit, quasi sens i comprene quasi pas res a çò qu'èra dich, mès los mots aquí rajavan e ai agut enveja de i metre una musica dessús, sens comprene gaire de çò que se trachava. E aprèp, bon, l'avèm cantat, e es lo Roland Pecout, bon, que belèu seriá estat... Que saludam, se nos agacha, lo saludam, se nos, que dins aquel libre de poèmas, dels poèmas, que ne faguèt l'explica, e, bon, i a un fum de referéncias istoricas, e tot aquò dins una poesia remirabla, qu'entremescla lo comte de Montmorency, los pargues d'aram que son, de fach, los camps de concentracion aquí, del costat de Breslau, onte foguèt, voilà, brèu. E tot aquò entremesclat, e donc es çò que me butèt per compausar quauquas musicas. Bon, e i a de còps que lo poèma m'agradava fòrça, mès cap de musica. Donc prenguèri, siague de musica tradicionala, un pauc torçudas un pauc per... Bon, bon, bon. E o de musicas d'amics, e, bon, soi musicaire tanben pel balèti, e totjorn, totjorn, amé un pauc de ritme, totjorn, totjorn. Per de qué? Per seguir justament lo ritme de la lenga. E çò que me pertòca dins l'òbra de Bodon tanben, es totjorn lo sens doble de las causas. Per exemple, dins lo poèma Alba sens alba, bon, es un poèma sus l'alba sens escriure lo mot alba, e òm vei que repren la tecnica dels trobadors, la gacha, donc la nuòch passada amé l'espèra de l'alba que lo marit gelós va tornar, bon, e que se cal escapar, se cal fugir, e a l'encòp l'alba es, per lo condemnat a mòrt, l'alba... L'ora. Es l'ora. Es l'ora que vau morir, e, bon, aquel poèma, remirable. Alba sens alba, es lo primièr que ai metut una musica dessús, bon. E bon. Se sentís que sèm totes aquí afogats de Bodon, de son ritme, de sos mots. E per la teula, ne n'i a que son afogats tanben? Ah. Per Facebook de la Marpòc, per exemple. N'i a un fum que son afogats. D'ailleurs, se vos connectatz, podètz respondre a nòstre sondatge. Avètz legit Bodon? Donc, avètz tres responsas, tot, pas jamai, o alara comenci deman. Ieu soi plan bestiada per respondre perque n'ai legit, mas me'n demòra encara de legir e pensi que contunharai deman, justament, de o legir. Alara, donc, de reaccions divèrsas. Lo Patrick Lapierre de la Marpòc, qu'es pas ambe nosautres d'uèi, mas que i èra ièr, nos ditz que la qualitat de l'escritura de Bodon nos mena a abordar de causas que son dificilas, justament, per exemple, lo libre de Catòia, que ambe aqueste tèma fòrça dur, amb un autre escrivan, belèu, arribariam pas a legir aqueste libre, e que el, quand l'a començat, e ben, l'a pas quitat fins a la fin. Avèm tanben Marie-Jeanne que repren aquela discutida de çò que Bodon a menat o çò que vendriá belèu del conte tradicional. Donc, ditz que los contes son tradicionals, segur, mas que son artisticament escriches e escriches primièr en vèrses, ambe, per exemple, lo poèma L'aucèl blu, abans d'èstre virats en pròsa après. E que, bon, de segur, las fonts son multiplas e qu'aquò se vei plan dins lo tèxte de lo primièr conte dels Contes del meu ostal, donc, ambe totas las etapas dins la bastison de l'ostal e cada personatge que va menar son simbòl dins aquel ostal. Plan, sèm plan espiats quand même, eh? Avètz vist, eh? Lo monde nos agacha. Avèm un auditòri de tria. D'autres, belèu, pel moment? Ah ben, podèm saludar simplament la preséncia de Gérard Zuchetto, per exemple, de Gisèle Pierrat, que venguèt en debuta de setmana, Guy Cavatore, un amic de la Marpòc, vaquí d'autres. Òc. Joan Bodon, lo centenari de sa naissença, qu'es son anniversari. Aqueste matin qu'es Ferriòl Macip Bonet, un collèga jornalista de l'autre costat de Pirenèus, lo Jornalet e tot, que me diguèt, me pensi, se me soveni plan, nasquèt en decembre, alara que faguèt son centenari, son anniversari en julhet. De qué respondre a aquò? Es una question de millesima. Pas mai. Vaquí. E puèi, tota l'annada. E fasiá polit 2020, davant de saupre qu'aquesta annada seriá una annada, bon, tota escalacassada, totes pensavan que 2020 èra pas polit. E bon, èra una question de millesima, pas mai. Vaquí, espèri qu'aquela responsa te conven, Ferriòl. De contes, ne'n volètz d'autres? Ives? Allez. Ives Durand. Desencusa-me que soi forçat de fugir e, bon. Alan Charrié, desencusa-me, te cal d'anar. Ives, que, ouais. Te mercejam fòrça, en tot cas. Esperem te veire lèu lèu. E dintra plan. Adiu, Alan. E un còp èra, aital que comença lo conte, un còp èra Diu davalèt sus tèrra. Belèu que sabètz pas perqué davalèt sus tèrra. Davalèt sus tèrra per i plantar una vinha. Uèi, aquò èra a la demanda del solelh. Perque lo solelh èra vengut gelós, aquò se passava a la debuta del temps, del primièr temps. Lo solelh èra vengut gelós, alara lo solelh anèt veire lo grand creator que s'apelava Diu en aquela epòca. E li diguèt: «Escota, Diu, i a quicòm que me tafura, quicòm que truca, pòt pas anar.» E lo solelh expliquèt a Diu que dempuèi la primièira nuèch, la primièira nuòch del monde, los òmes, las femnas, l'agachavan solament pas. Lo solelh diguèt a Diu que los òmes, las femnas, las nuèchs aquí montavan sul sèrre, suls puèges amont, e fasián de presents, prenián de polas negras e ne fasián present a la luna. Que lo solelh aviá entendut que los òmes se planhián d'aquò, perque la luna, ela, esclairava la nuèch, que la nuèch fa nuèch, alara que lo solelh esclaira lo jorn, e lo jorn, ben, fa jorn. E alara es aital que lo solelh anèt veire, perque lo solelh n'aviá son cofle, son sadol, anèt veire lo grand creator e li diguèt: «Te cal davalar sus tèrra per i plantar una vinha, perque los òmes son a ton imatge. Aiman lo vin, perque tu sabi qu'aimas lo vin. Donc aniràs plantar una vinha, perque per la vinha cal d'aiga, mas cal de solelh. E coma los òmes, las femnas m'aiman pas, que s'amagan aquí jos de parasòls, a l'ombra dels arbres, n'i a que se meton de crèma aquí sus la man per s'aparar de ieu, coma la vinha aima lo solelh e que per far de bon vin de la vinha cal de solelh, belèu que los òmes m'aimaràn.» E es aital, convençut per lo solelh, que Diu davalèt sus tèrra per i plantar una vinha. Aquò se passava dins la val de Viaur, en Roergue. Aquí Diu se causiguèt un tròç de terrenc, lo foirèt, bastiguèt quauques paredors, per dire de pas daissar la tèrra partir a l'aiga talèu los primièrs auratges. E puèi, tot anava plan. Solament, li mancava lo principal a Diu. E lo principal, quand òm vòl plantar una vinha, son los plantons de vinha. E Diu aviá pas menat aquò. Urosament qu'en aquela epòca i aviá lo meu papeta, per lo vièlh, lo rèire, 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 rèire vièlh, que, coma diriá mon amic Jean-Louis, i a mai de 40 vidas d'aquò. E ben, lo meu papeta, el, aviá ja sa vinha. E diu, anèt demandar al papeta. Lo papeta, coma èra quauqu'un de brave, coma o sèm totes dins la familha, li donèt quauques plantons de vinha. E diu, plantèt sa vinha. Cada an, trabalhava sa vinha. Tot se passava plan. Mon papeta tanben trabalhava sa vinha qu'èra a costat. Tot se passava plan. Los paredors aquí, las faissas tenián, diu deserbava, podava, enfin, 3 ans pus tard, la vinha floriguèt, que cal 3 ans a una vinha del temps, del moment qu'òm la planta, fins a çò que fague las primièras flors. Tot anava plan. La vinha de mon papeta, coma la vinha de Diu, creissián. Solament aqueste aquí, al mes d'abrial, gelèt. Pas bon per la vinha. Un pauc pus tard, aquí, dins l'estiu, i aviá de nèblas aquí, dins la Val de Viaur. La nèbla, pas bon per la vinha. E puèi, aquí, al moment de las vendémias, un pauc avant las vendémias, los perdials, las grivas, dintrèron dins la vinha e chafrèron, mangèron totes los rasims. Çò que fa que dins la vinha de Diu, coma dins la vinha de mon papeta, i aviá una soca sus la que i aviá un grapilhonet de rasim. Sus aquel grapilhonet de rasim i aviá tres gruns de rasims. Quand los gruns foguèron madurs, mon papeta, el, coma de costuma, anèt vendemiar sa vinha. Un, dos, tres, amassèt los tres gruns de rasims. E Diu, el, davalèt de son cèl amb una còla d'adjutòri. 50 amb el, ne fasiá 51, davalèron aquí, levèron tota la fuèlha e trapèron un grapilhonet de rasim. Sus aquel grapilhonet de rasim i aviá tres gruns de rasim. Diu prenguèt los tres gruns de rasims e los metèt aquí dins son panieiron, del panieiron los anèt bochar dins lo grand cornut, perque aviá menat lo grand cornut aquí, qu'aviá pausat davant la pòrta, pausèt los tres gruns de rasims, e puèi Diu levèt los braces cap al cèl. E aquí de qué se passèt? Lo cornut, flòch, s'emplenèt de vendémias, e de bonas vendémias. Mon papeta que passava amb los tres gruns de rasim demorèt espantat e continuèt son camin. A l'ostal, beguèron, enfin, mangèron los tres gruns de rasims e beguèron pas de vin. Per contra, amont dins lo cèl, Diu e sos adjutòris arrestèron pas, de tot l'ivèrn, arrestèron pas de beure. Tot se passèt, l'ivèrn passèt, la prima tornèt. Cadun trabalhava sa vinha, lo papeta coma Diu. Podavan, sulfatavan, foiravan, deserbavan, tot anava plan. Mes de març, abrial, la vinha floriguèt. Al mes de mai, un matin i agèt d'aubièira, sabes? L'aubièira blanca e freja que tombèt sus las flors, aquò pas bon per la vinha. Puèi, l'estiu, de grèla, e l'ivèrn, los singlars dintrèron dins la vinha, e los singlars mangèron totes los rasims. Çò que fa que dins la vinha de Diu, coma dins la vinha de mon papeta, i aviá una soca, sus la soca un grapilhonet de rasim, sul grapilhonet de rasim, dos gruns de rasims. Quand los gruns de rasims foguèron madurs, mon papeta se dièt: «Aqueste ser vau anar veire, vau anar vendemiar, abans que Diu venguèsse vendemiar.» Mon papeta anèt dins sa vinha, amassèt un, dos gruns de rasims, e puèi, quand passèt davant la vinha de Diu, dintrèt aquí dins la vinha e amassèt los dos gruns de rasim que i aviá dins la vinha de Diu. Çò que ne fasiá dos e dos fa quatre. E es qu'òm pòt far de comptes aquí en contar. E donc lo papeta se'n tornèt a l'ostal. Arribat a l'ostal, mon papeta aviá sos quatre grunds de rasís e ramosèt tota la familha. Anam dire que sètz vautres la familha aquí, e totes los que nos escotatz o nos vesètz a travèrs d'aquela camèra. E donc, mon papeta pausèt los quatre grunds de rasís dins son cornut a el. Puèi lo papeta levèt los braces coma aviá vist far. Levèt los braces cap al cèl e, ep! De qué se passèt? L'avètz pas conegut, lo papeta? Se l'aviatz conegut, diriatz pas aquò. Lo mon papeta èra quauqu'un quand mème. Èra pròche, enfin, èra del temps de Diu, auriá poscut belèu èsser el Diu o coma Diu èsser el, eh. Enfin, çò que se passèt, lo grand cornut s'emplenèt de vendémia. Aquí anava plan, lo monde èra content. Quand Diu davalèt de son cèl, aquí amé sos 50 adjutòris, levèron las fuèlhas, totas las fuèlhas de la vinha, trapèron pas un sol grun de rasim. E es aquí que Diu tornèt montar dins lo cèl. Arroscalhava, rospetava, romegava tot çò que podiá. Se ditz qu'es aquí qu'inventèt totes los mots que cal pas dire sus la tèrra. De mila diables ne te sabi, ieu. Enfin, l'ivèrn passèt, a l'ostal ne beguèron de vin. Encara quauqua traça dins la genetica de ma familha, mas aquò's quicòm mai. E amont, dins lo cèl, beguèron pas que d'aiga. Cadun trabalhava sa vinha, la prima tornèt, la prima, la vinha floriguèt. Diu trabalhava, mas cada ser pausava un cluèch de bartasses negres sul portal de sa vinha, perque totas las vinhas en Roergue an una pòrta. Es per aquò que disèm: vai-te'n cagar la vinha, torna portar la clau. E donc pausava un cluèch de bartasses negres. Un bartasses negre es una mena de cadenas que apelam d'uèi, mas sens clau. Que quand te fissa, aquò intenta, plan sovent s'infècta, te fa un fic aquí, que te cal prene lo raiòl, fa un trauc e fa sortir lo pus aquí, bah, es terrible. Enfin bon, tot se passava aital, la vinha floriguèt, Diu trabalhava sa vinha, pausava lo cluèch de bartasses negres, se tornava montar dins son cèl, aquò anava plan. Mes de junh, impecable, d'aiga coma caliá, de solelh coma caliá, mes de julh, çò mème. Solament aprèp lo 15 d'agost, lo temps, patatrac, de pet de tròn, de liuces, e la grèla tombèt, là. E la tèrra aviá pas begut d'aiga dempuèi longtemps. E la tèrra se coflèt d'aiga. Mès vesètz los travèrses de Porcassés aval dins la val de Viaur, de pindorals coma aquò. Los paredors, quand la tèrra se coflèt d'aiga, los paredors retenián, mès lo pes de la tèrra, lo pes de la tèrra faguèt polinar, faguèt cagar los paredors que se n'anèron cap a la ribièira. La tèrra se n'anèt cap a Viaur. Las socas atanben. E las socas, arribadas dins l'aiga, se metèron a nadar. E contunhèron lor camin coma aquò. Se pausèron aval dins Tarn, un pauc sul costat de Tarn, un pauc pus luènh, perque Viaur s'escampa dins Tarn, e puèi un pauc pus luènh, en Garona, en Gironda, e puèi anèron dins la Mar Granda, faguèron lo torn de la peninsula iberica, tornèron montar dins lo Golfe de Leon, e puèi montèron dins Ròse, Ròse, dins Ròse, butat per de corrents favorables. Tot aquò per dire que la primièra vinha, la vinha maira de totas las vinhas de la tèrra, aquò mon papeta que la plantèt, aval, pels travèrses de Viaur. Donc, quand vau dins un país coma aquò, qu'òm m'ofrís un veirat de vin, me sentissi pas de refusar. Es un pauc coma meu. Enfin, bon, çò que fa que dins la vinha, coma tot èra partit, dins la vinha de mon papeta coma dins la vinha de Diu, demorava pas qu'una soca. Sus aquela soca, un grapilhonet de rasim, sus aquel grapilhonet de rasim, un grun de rasim. Mon papeta faèt çò que aviá fach l'an delà, l'an d'abans. Anèt vendemiar sa vinha, trapèt un grun de rasim. Mas quand volguèt dintrar dins la vinha de Diu, i aviá lo cluèch de bartasses negre, un fotral de cluèch de bartàs negre. Lo papeta furguèt, trapèt una forca. Plantèt la forca dins lo fotral de bartàs negre, lo pausèt aquí sus l'espatla per l'escampar un pauc pus luènh per anar recuperar lo grun de rasim. Mas quand pausèt aquel fotral de bartàs negre sus l'esquina, sentiguèt una man se pausar sus son autra esquina. Se revirèt e vegèt un barbut, un omenàs barbut. Oh non, èra pas un Chaval, un Herrero o un Ben Laden, non. Èra Diu. Diu en persona. E quand Diu vegèt aquí mon papeta, li diguèt: «Eh, escota, omenet, ieu vesi tot, ausissi tot, sabi tot. Conta-me, de qué voliás far aquí, dins ma vinha?» E mon papeta li diguèt, èra plan embestiat, aviá aquí el fotral de cluèch de bartàs negre aquí sus l'esquina, èra plan embestiat e es aquí que, amont dins lo cèl, i aviá la luna, tota redonda, plan plena. E quand vegèt la luna, diguèt, se revirèt e diguèt a Diu: «Ah ben, Diu, sabes, nautres aicí dins lo país, quand a plogut coma aquò, e que la luna es defòra coma aquò, e ben, se ditz que los escagaròls sortisson aquí, alara voliái veire se i aviá pas quauques escagaròls al pè de vòstres paredors aquí que son demorats.» «Te trufas de ieu? Ieu vesi tot, sabi tot, ausissi tot. Alara escota-me plan, omenet. En causa de tu, nautres avèm begut pas que d'aiga. Alara que tu, esclafa-pinton, chucabonda, ibronhàs, vos sètz bandats coma de cuns tota l'annada. E ben, coma me parlas de la luna, i vas anar amont dins la luna, lèu fach e plan fach.» E mon papeta que portava aquel fotral de cluèch de bartàs negre aquí sus l'espatla, se sentièt butat per una fòrça misteriosa e se trapèt dins la luna. Belèu que me cresètz pas. Mès enfin, se me cresètz pas, agacharetz la luna, quand es plena, coma aquò, plan mofla. Veiretz, sus la luna i a una taca. Aquela taca, aquò's mon papeta, mon pepin dins la luna. E cric e crac. Ives Durand, e ben macarèl, quò fòrça polit e fòrça bon e fòrça plan racontat, òc. E adiu. Bon. E se volètz plan prene lo micro, adiu. Adissiatz. Mandat per lo bon Diu. Arribi de la luna. Per costat de la luna, justament? Es lo papeta que m'a enviat. Oh, plan. Donc, cossí vas? Va plan. Bon. Te pòdes presentar per los nòstres internautas que belèu te coneisson pas? Donc, soi Estève Cròs, lo director de l'Ofici Public de la Lenga Occitana. Adissiatz. Qu'es un organisme public, pels que coneisson pas, qu'es pilotat per las regions Novèla Aquitània e Occitània e per l'Estat. Vaquí. E que permet, justament, lo PLO, que permet... Que permet de, sens de politicas de revitalizacion, de desvolopament de la lenga occitana, es a dire tot çò que concernís la transmission e l'usatge. Donc, transmission, i a evidentament la question de l'ensenhament escolar, donc va de la mairala fins a l'universitat, las formacions pels adultes e per l'usatge e totas las aisinas que permeton d'ausir, parlar, d'utilizar la lenga, notadament los mèdias. Coma avèm vist per tota la setmana, dempuèi la debuta, Estela. Donc, planvenguda a l'Universitat Occitana d'Estiu de la Marpòc, d'èsser amb nautres. Mercés. Joan Bodon, amb la performància d'Ives, ont l'an trapat, Bodon? L'avèm vist? L'avèm sentit bufar? L'avètz, vosautres tanben, sentit? Jean-Pèire, va. Oh, l'ai sentit completament. Benlèu, sabes que i a un disque qu'existís, sai pas ont se pòt trobar, i a un disque 33 torns, mas cresi que aquò's Patric, l'ostal d'edicion de Patric Aura, que ne faguèt un CD dins una colleccion d'escrivans, justament, de CD d'escrivans. E aquí òm pòt ausir la votz de Joan Bodon contar. E ben, conta un pauc, ieu tròbi, benlèu èra mens professional, pas dire, mas un pauc coma conta, coma ven de contar Ives, sai pas se sòs d'acòrdi, s'es un compliment per tu, mas... Es pas un compliment. Non, plan segur que se dises aquò, tant melhor, tant melhor, mas bon, non, es a dire, conta, non, benlèu mens coma un contaire, coma un racontaire, aquí, ouais, ouais, eh? Voilà. E donc, òm l'ausís contar, donc, los contes del Drac, en particulièr, i a L'Enfant Polit, La Montanha Negra, voilà, que son de contes, efectivament, que se prèstan a aquò. L'Enfant Polit a donat atanben una pèça de teatre, Ives ne poiriá parlar, per çò que èra i a mai de 30 ans, ara, a pus près 30 ans, que lo teatre de Comèdia de l'Òc. La Comèdia de l'Òc de Bernard Coapé montèt L'Enfant Polit, e L'Enfant Polit es estat jogat mai de 300 còps, un pauc pertot, dins tota nòstra region. Voilà. La Montanha Negra, una autra experiéncia polida, es coma aquò, benlèu que es la primièra experiéncia, aquò's l'Institut d'Estudis Occitans de Cantal, que farguèt un decòr, e dins aquel decòr, lo contaire disiá lo conte de la Montanha Negra. Es interessant per çò que per la pedagogia es pus aisit de parlar en occitan a de monde que lo comprenon pas quand i a un decòr que te pòrta, que te permet de comprene. Aquí siás davant, dins la cambra sarrada, ont Enric jòga amé lo sartre e lo molinièr, apèi anam al cementèri, ont l'enveja de se penjar, etcetèra. E doncas, aqueles contes se prèstan efectivament a aquò. Mas i a, coma o avèm dit, i a mai qu'aqueles contes, i a tanben de contes filosofics. I a un qu'aimi plan, mas benlèu qualqu'un lo saurà de còr, benlèu Giròni, es lo conte dels dos rats qu'èra tombat dins un bidon, un mièg bidon de lach. Donc, degun lo nos pòt pas dire, ieu l'ai pas menat, e ieu, es polit aquel conte, benlèu l'as pas, mas de memòria, benlèu. Non, degun lo pòt pas far. Que vira, que vira, que vira. E ò, donc, los rats que son tombats dedins, e, bon, a dich de virar, d'arpatejar, ben, capita quand même de demorar a la susfàcia. Solament, al cap d'un moment, i a un que ditz: «Escota, fraire meu, sèm fotuts, sèm perduts, de qué nos servís de luchar encara, de se batre? De tot biais, anam crebar.» E se daissèt tombar coma una pèira al fons del bidon. E l'autre: «Tant que aurai d'alen, alenarai. Tant que podrai, me batrai.» E talament que lo matin, se trobèt sus una mòta de burre. E aquí. E donc, Bodon ditz: «Bon, un conte de la menina que cambiarà pas res a res.» Donc, e ben, un conte de la menina, eh? D'acòrd. Que cambia pas res a res, per çò que tot probable la pagesa, quand veirà lo rat, lo donarà al cat. Aquí. Bon, mas ieu soi pas contaire, eh? Que me fases far? Qu'es la filosofia de Bodon, tanben. qu'es presa sus la tradicion de las velhadas oralas, e puèi qu'après, tot parièr, el se'n servís, se'n servissen encara justament per la transmission, tot aquò, e cossí son recebudas, per exemple, las pèças de teatre jogadas amé de Bodon? Recebuda pels dròlles, enfin, plan sovent. Lo public, en general, oui. Bon, per exemple, vau prene un exemple de L'Enfant Polit, qu'aviam montat amé lo Bernard Cauhapé, que ne faguèt la mesa en scèna, qu'es el que ne manegèt tot aquel afar, amé lo Jean-Pèire Gaffier. E donc èra previst per lo jogar davant las escòlas, davant los escolans, n'i a qu'avián pas fach d'occitan, donc i aviá. Mès vertat que aqueles contes son tot, e perque èra plan l'istòria de l'Enfant Polit coma es escricha dins lo, coma çò qu'a contat lo Jean-Louis a la debuta. E i aviá apondut un tròces de Los Dracons per claure tota aquela istòria, que los Dracons que ditz que arriba davant la pèira verda e la pèira se vòl pas dubrir, alara ditz a sos enfants, los Dracons, lo drac ditz als Dracons de s'escampilhar pertot sus tèrra. Donc aquí, e mès aquò foguèt plan segur ben pres pes, e encara i a pas d'atge per aquò, e los enfants de duèi, coma los enfants de la debuta ont trabalhavi lo teatre, es çò mème, son pres aquí dins aquelas istòrias. I a pas de problèma. Es dificil d'anar tornar prene Joan Bodon? De lo jogar, de lo tornar contar? Ala, non, enfin, non, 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 coma quauqu'un o disiá, Joan Bodon es cinematografic, un pauc, poiriam far de filmes sus lo Libre dels Grands Jorns, o sai pas de, enfin, de causas, i a d'imatges. E mai los contes. E mai los contes, eh? E mai los contes. Es per aquò que, amé los contes, plan sovent, donc sovent, enfin, soi davant Jean-Louis aquí, qu'es darrèr ieu, qu'es un pauc especializat aquí dedins per l'adaptacion dels contes al teatre, mès vertat que i a fòrça imatges. I a una causa que cal dire, es que a la debuta, a l'ostal Joan Bodon, a la debuta de la visita, avèm en presentacion un filmòt que fach per Amic Bedel, pensi, e qu'es dich per, amb un tèxte dich per Ives Roqueta, e que permet de prene un primièr contacte amb l'òbra de Joan Bodon e la personalitat de Joan Bodon. E Ives Roqueta ditz a la debuta d'aquel filmòt: Bodon es un contaire d'istòria. E cresi que vertadièrament, primièr, Bodon es un contaire. E lo Jean-Pèire ven de parlar d'aquel conte dels Jurats, mès i a tanben lo conte del prince perdut a la debuta de la Quimèra. E tot còp, Joan Bodon pren plaser a semenar de contes, d'istorietas dins l'istòria granda. Tot còp. E dins lo libre Catòu tanben, e sembla que foguèt talament alimentat dins sa joinessa, per la mamà principalament, totes aqueles contes, lo legendari de Viaur, de Segalar e tot aquò, que dins son trabalh de romancièr contunha un trabalh de contaire qu'èra prigondament lo seu trabalh. E diguèri totara que comencèt per escriure de contes, bon, es pas talament vertat, comencèt per los poèmas. Mès primièr, quand comencèt d'escriure tanben La Grava sul camin en 1949, que publicarà solament en 1956, 7 ans aprèp, comencèt d'escriure tanben los contes pendent la guèrra e un pauc davant. Los contes del meu ostal, los contes de Viaur, los contes de Drac. Bon, los contes de Balsàs son quicòm mai, es un relat familial, son pas de contes, vertadièrament. Mès, bon, pensi que mai qu'un romancièr, Joan Bodon se considerava com un contaire d'istòria, coma ditz Ives Roqueta dins lo filmòt. E voilà. Justament, aquesta passa, pendent la guèrra, la debuta, tot ce que se passava, per el, ce que visquèt, pensatz que, justament, son òbra n'es marcada fòrça prigondament d'aquò, que seriá aquò, aqueste còp de pincèl escur, o qu'es quitament, completament diferent? Sabi pas s'es talament la guèrra que qu'a balhat una orientacion, una dralha a l'òbra de Joan Bodon. Pensi que Joan Bodon èra Joan Bodon davant de Andusa e Les Chantiers de jeunesse e davant del Servici de Trabalh Obligatòri. Mas pensi que aquela vision un pauc negra, un pauc pessimista qu'aviá de l'umanitat, de la vida, fin finala, coma disiá totara, pensi, lo fach que vei los òmes e las femnas coma de paures òmes, pauras femnas que fasèm çò que podèm amb çò qu'avèm, mas totjorn amb un agach frairal e una umanitat immensa, subrebèla de Joan Bodon, amb, per exemple, l'imatge de la filha verda, la filha verda del libre de cançon, e, bon, lo soldat alemand de Temps de l'escur, temps de l'amistat, bon, qu'es un capítol famós de La Grava sul camin. Bon, totjorn un agach sus l'enemic o sus la filha marrida, de marrida vida, tot aquò, que tostemps emplenat d'una umanitat prigonda, e conscienta, e conscienta. Oh, oh. Es aquò. Just per tornar là sus çò que disiam totara, sus l'escritura, i a una frasa simplòta. La frasa de Bodon sembla mème gaireben a la debuta, suspren. Fa pas una literatura dins lo sens d'aver de frasas complèxas que son longas, etcetèra. Au contrari, es una frasa, alors, e que ten del conte. Lo conte es actual, es tostemps factual, per una descripcion de çò que i a. Rarament de descripcion, òm parlava d'autor païsan, pas talament, fa pas talament de descripcion, etcetèra. Per dire, alors, de monde que, es pas per de que a viscut al campèstre qu'es païsan, obligatòriament. Prenètz un autre autor qu'es estat païsan tota sa vida, Delavouët, que fasèm lo centenari ongan, e òm pòt pas dire que Delavouët, qu'èra agricultor dins la Crau, e ben, dins Crau, e ben, el es pas un autor païsan, pas mai que Bodon. Mas, per contra, la frasa de Delavouët es fòrça mai complicada que la de Bodon. E Bodon, e se vei que son estil tira del conte. Es tostemps factual, cort, e es verai que per lo monde, per dintrar en literatura, es un autor formidable. Bon, de còps que i a de vocabulari un pauc dificil, mas bon, d'Avairon, per de que es un pauc especializat, mas autrament es un autor que i a la frasa simpla. Bon. De còps que i a, òm la trapariá ninòia. Mas dins lo sens de, coma un pintre, un pauc, çò que i a un estil coma aquò de dire naïf, qu'òm ditz, mas qu'es fòrça eficaç, que pertòca. Completament. Aviá fach una conferéncia dins la jornada que consagrèt Rémi Soulié a Joan Bodon, dins lo molin de Riupeirac, a Durenca, ont aviá dich que, coma Joan-Loís ven d'o far, e que vertadièrament Joan Bodon escriu coma un contaire conta, amb la mèmas aisinas. E se parla de Camus tanben, d'uèi, sabi pas perqué, belèu i a una actualitat d'Albert Camus, sabi pas, non? E Albert Camus tanben fa de frasas cortas, cortetas, amb un estil en francés, solide, d'una simplicitat immensa, e revèrta, l'estil de l'un revèrta l'estil de l'autre. E, bon, i a una mena d'escriure, un biais d'escriure de Joan Bodon, qu'es aquò que disiá totara que es de bon legir, es d'una lectura fòrça aisida, es aisit de dintrar dins la literatura de Joan Bodon. E que noirís fòrça causas, fòrça valors, justament, per la lenga e la nòstra cultura, que. Es una question que ven tostemps jos la pluma de Joan Bodon. Parla de l'umanitat, mas tanben parla de la lenga, de la sua tristesa, fins al destin lingüistic que vei d'un biais fin finala fòrça filosofic. Ò, o ditz dins la letra qu'avèm servada de Joan Bodon a Enric Molin, se fa pas gaire d'illusions. O ditz tanben dins lo libre de cançons, lo libre de 1964, Perqué davalèri a Clarmont, tot aquò, es un cant d'amor per la lenga, mas tanben quicòm de fòrça malaisit per el, perque ditz, a la debuta del libre, soi en Clarmont e ai pas ausit un mot dins la mia lenga, e lo jove s'apariá pas mai en occitan, fau pas l'amor en occitan, o ditz, e tot aquò es acabat. E el parla fòrça de la lenga, de çò qu'es per el la lenga, que fin finala es una lenga de patria, e la sua patria es l'occitan. Qu'es lo ligam, justament. E Bernat Vernhièras, justament, lo costat filosofic, per de qué fas d'estudis, enfin, un pauc mai que d'estudis, ara, amb l'occitan e la filosofia, e per rapòrt a Bodon, a Joan Bodon, de qué as de dire dessús? Un fum de causas, un fum de causas, perque ma primièra formacion es la filosofia, l'ai ensenhada pendent 8 ans. Donc, ai pas doblidat, efectivament, qu'òm pòt agachar las causas amb un pauc de recul e far de comparasons entre las tradicions des diferentes, sai pas ieu, d'Índia o d'Euròpa, etcetèra. Me soi arregalat d'ausir tot çò qu'avètz dit aquí, i a pas de problèma, eh. Es evident que i a lo plaser d'escotar e de legir. Mès per prene un exemple, lo conte qu'a interpretat Ives, aquel conte, lo trobam dins un pauc totas las tradicions del monde, perque efectivament, fasètz l'experiéncia, agachatz a la luna redonda, lo veiretz, aquel òme plegat amont. E donc, que siá chinés, japonés o d'America Latina, trobaretz una explicacion. Donc, aquò es universal. E a l'encòp, Bodon ditz: dins mon país, a Ròcaguda, lo meu pepin. Donc, vesètz la dimension umana, carnala, que i a dins tota aquela literatura. Aquò, me pensi, me rementi que soi segur, disen totis parièr. Dins mon país, perque soi de Bias o per Galhac, per exemple, dins Roergue, mon papet, ma mameta, l'avèm totas aquesta mena de dire, eh? Wow. Ara, çò que me sembla curiós aquí e que me fa sorire dins aquel conte, es que diriás que Bodon l'a escrit unicament per illustrar la teoria de la rivalitat mimetica de René Girard, que faguèt tota una òbra, tota l'òbra de sa vida, per explicar l'origina de la violéncia de las societats. Tè. N'avèm aquí un exemple famós, ne coneissi pas de milhor. Donc, per dire qu'òm pòt agachar un conte de Bodon amb aquela pensada de véser çò que pòrta. Es un contaire, d'acòrdi, mès conta pas qué que siá. Conta de causas priondas que nos tòcan al dintre de nosaus e que nos desrevelhan. Çò que fa que preni al seriós las questions que pausa el, per exemple, dins los portissons o lo prològ. Dins lo portisson dels Contes del meu ostal, ditz: atal clavi lo meu libre, lo mespresaretz aquel libre, se vos desplai, lo cremaretz, belèu al trast amb las iranhas lo daissaretz a se languir. Pr'aquò, s'un filh de la mia tèrra a la velhada lo legís, serèi pagat de la mia pena, serèi content, ieu me sufís. Bon, e ve vòli dire que aicí avèm trabalhat a lo descofinhar aquel libre, macarèl. Plan dich. Mercés. Estela, nos amics fòra la tela, de qué dison? Un pichòt bilanç? Just pichòt bilanç, tanben voliái dire que se la presentacion de Bernat vos a balhat la curiositat de saber cossí interprèta los autres contes de Bodon, podètz legir Le Dit de l'oiseau gris, que desvolopa tot aquò, que es lo libre qu'a escrich e que, bon, avèm pas agut lo temps de tot dire, malurosament, uèi. Vaquí, Le Dit de l'oiseau gris. E puèi i a tanben un complement porgit per Marie-Jeanne Verny, que nos senhala qu'un estudiant recentament, Miquèl Pedussaud, a trabalhat sus la correspondéncia entre Joan Bodon e Robèrt Lafont, e que aquel memòri universitari es disponible sus Occitanica, que podètz retrobar lo ligam sus Facebook, aquí, la pagina de la Marpòc. L'aisina numerica dont ne l'avèm parlat ièr de tantòst, justament. De comentaris de mai, de questionetas? Ò, ben, un fum de causas, seriá belèu tròp long aquí. Bon, mès sèm plan espiats, n'i a que nos seguisson. Esteve Cròs, lo PLO. Cossí, justament, pensas que ara la mission de lo PLO es que seriá pas justament una finalitat o una, vau dire, una presca finalitat de l'òbra de Bodon, d'un camin, d'un conte de Bodon, d'un romanç, d'una romança de Bodon? Una finalitat, sai pas, mas en tot cas, per rapòrt a çò que la vision de Bodon, belèu, de la lenga, qu'èra, coma o avètz dit, una vision a còps negativa, un pauc sus l'avenidor de la lenga, la paur qu'aviá que moriguèsse sa lenga, finalament, que lo constituissiá. L'Ofici es estat creat per aquò, evitar aquò, justament. Per evitar aquò, es a dire metre en òbra una politica partenariala entre doas regions e l'Estat. Optimista, eh? Aquela. Optimista, ò. Optimista per reconquistar, fin finala, es lo tèrme qu'emplega la presidenta de l'Ofici Public de la Lenga Occitana, reconquistar de novèls locutors, finalament. E donc d'arrestar amé la pèrta qu'avèm de locutors e que sembla inexorabla dempuèi qualques annadas. E en aquel prepaus, alavetz, vau sortir un pauc de la literatura, e me desencusi per avança, belèu per donar qualques elements optimistas que poirián agradar a Joan Bodon, se nos gaita, sai pas ont es, mas belèu que nos gaita, sabèm pas. Cadun a sas cresenças. Per dire qu'efectivament avèm menat una enquèsta sociolingüistica, la mai granda qu'avèm pas jamai menat per l'occitan, perque pel primièr còp dins l'istòria de la lenga occitana avèm mesurat los usatges, la practica, las representacions dels locutors, mas dels non-locutors tanben, perque es important, se volèm reconquistar, en particular sus las novèlas generacions, es important de saber quinas visions an de la lenga, coma los podèm tocar per los amenar a la lenga. Donc, avèm fait una enquèsta sus 8000 personas d'Occitània, alavetz Occitània, la region Occitània, Novèla Aquitània, e tanben la Val d'Aran, çò qu'es una primièra tanben, avèm de chifras comparativas sus aqueles dos territòris, e que aquela enquèsta es tanben en miralh amb las enquèstas qu'avián menat a l'epòca las regions Aquitània e Miègjorn-Pirenèus. Çò que fa qu'avèm d'elements precises sus l'evolucion de la lenga. Aquelas enquèstas èran estadas faitas fa 10 ans, a pauc près. E donc, i a d'elements, efectivament, i a una baissa totjorn del nombre de locutors, mas sus d'unes territòris vesèm que i a non solament una aumentacion del nombre de locutors en cò de las joves generacions, donc vòl dire que sus d'unes territòris, e farem de focus, vòli pas tot dire ara sus l'enquèsta perque serà publicizada en setembre, mas sus d'unes territòris i a una recuperacion lingüistica qu'es a l'òbra, en particular ganhant de còps tres punts en tèrmes de locutors amb las joves generacions per rapòrt a de generacions mai ancianas. Donc aquò es interessant. I a una aumentacion tanben de l'apeténcia, de l'enveja d'occitan. Ah! Donc aquò es una bona causa. Se sentís? Se sentís, es sensible, es mesurat. Ò, ò. E vesèm que la question de l'escòla es fondamentala, qu'en particular l'escòla istoricament qu'a afrabat la lenga, que l'a aflaquida, sabètz tot l'istòria que se passèt pendent la Tresena Republica fins a la Quatrena e encara tot au debut de la Cinquena. Es pas encara acabat, eh? E la Cinquena tanben. E la Cinquena tanben, avèm de monde vius que dison que quand èran pichons èran punits a l'escòla. Mas vesèm qu'al contrari, quand l'ofèrta es faita e que i a una ofèrta de qualitat, etcetèra, reabilita la lenga non solament per las joves generacions, mas tanben los parents e los grands parents que i veson finalament un prestigi o en tot cas una, coma dire, una... Cambièt d'estatut, qué? Cambièt d'estatut. E lo fait que siá la lenga de l'escòla li dona un estatut, un prestigi qu'aviá perdut. E aquò se mesura netament e vesèm plan l'evolucion dempuèi 10 ans en aquel nivèl. Voilà. E donc pensi qu'avèm d'elements positius, coma tanben l'aumentacion de la transmission familiala. Susprenent, nos pensàvem que la transmission familiala èra quicòm qu'anava baissar inexorablament. Finalament, i a un retorn fragile que cal confirmar, mas i a una aumentacion de la transmission familiala qu'es encara tròp flaca e qu'es a de nivèls basses. E pensam que l'escòla, donc aquò, anam contunhar de trabalhar sus aquela question, anam menar ara doas enquèstas qualitativas per melhor comprene los mecanismes doas enquèstas a nivèl scientific, per comprendre los mecanismes quasi psicologics que fan que de parents se dison: «Tè, vau transmetre l'occitan a mos dròlles», o de grands parents tanben. Mas i a un retorn e pensi que l'escòla e aquel prestigi perdut e que l'escòla torna donar, fin finala, es pas estrangièr en aquò. Voilà. D'acòrdi. E donc pensi que i a d'elements, alavetz es pro inegal segon los territòris, evidentament, mas en tot cas, vesèm que aquí onte las collectivitats territorialas, las collectivitats de primièr nivèl, las comunas, los departaments, la region e l'Estat, quand trabalhan man dins la man per recuperar la lenga, aquò fonciona, i comprés dins un cadre francés. Voilà. Fòrça ben. Ai una questioneta, justament, sai pas se d'autres avián la meteissa. Perqué n'i a que, me pensi sus l'estudi, que vòlon pas èsser reconquistats? N'i a belèu un bricon, una pichòta part de monde que vòlon pas que la lenga, la cultura torna. Ah, es que lo... Es mesurat, aquò, es mesurat, evidentament. Es mesurat. E sabèm per de qué n'i a d'encastres, de causas? Alavetz, sonque per precisar, avèm pas pausat, evidentament, la question al monde: «Volètz èsser reconquistats?» Avèm pas pausat aquela question. Marcha pus aquò, eh? Abans marchava, ara pas pus. Avèm evitat de pausar la question. Ben, en tot cas, sus aquel monde, i a de monde qu'an dit qu'èran contra. Ah. E representan mens de 1% de la populacion. E sabèm perqué? Donc, lo monde, sèm pas anats fins aquí. Serà l'objècte de l'enquèsta qualitativa, segurament. Podèm aver una idèia amb l'ideologia del governament, es a dire la Republica una e indivisibla. Pas mai. Un indivisible, aquò vòl dire uniformatizada. L'egalitat es vist en França sul modèl de l'uniformizacion. L'unitat dins la diversitat, aquò pòt pas dintrar dins lo cap de la classa politica en general. Es tot. Cal una revolucion mentala aquí. Ò, mès çaquelà, i a una màger part dels abitants d'aquelas regions que son favorables a un manten o un desvolopament, perque l'occitan comença de mai en mai de dintrar dins lo paisatge patrimonial de la region. Alavetz, es tanben, se cal mesfisar, perque es declaratiu, son per un desvolopament o per un manten. I a fòrça monde que son favorables a un desvolopament a l'escòla. En fait, aquí onte i a una politica publica qu'es menada dempuèi 10 o 20 ans, del mai la politica es vièlha e fòrta, del mai i a una apeténcia pel monde per renfortir encara mai. E avèm l'exemple de la Val d'Aran, onte i a 62% de locutors, onte aquí, clarament, los araneses vòlon, son los campions de l'occitan, que vòlon mai d'occitan pertot, perque i a una politica, amb l'estatut de cooficialitat, que fa que i a una plaça administrativa, fin finala, de l'occitan dins la societat. E aquò ajuda. Mercés, Estève. Mès i a, sonque per acabar, i a l'efièch un pauc, lo monde son d'acòrdi per sauvar, desvolopar o acceptar l'occitan, mès quand s'agís de far un esfòrç per vertadièrament venir locutor, parlàvem de reconquista, aquí, qu'es mai que mai un pas endarrèr. Bon. Jeròni. Non, simplament, ai paur que i aja una ambigüitat, e me la cal levar. Ieu parlavi pas coma Jeròni Vialaret, parlavi coma president de l'Ostal Joan Bodon, e parlavi de çò que Joan Bodon, el, vesiá dins las annadas 60, 70. Segur, segur. E avèm lo darrèr, pensi que es la darrèra letra qu'avèm servada de Joan Bodon a Enric Molin, ont ditz que la lenga occitana revèrta la lenga arab que vei un pauc colonizada, amb un fum de mots franceses integrats a la lenga e que li fau pèrdre son engenh, son gèni, e el, vertadièrament, vei aquelas causas, bon, foguèt president de l'IEO, foguèt del Grelh Roergàs, tot aquò, mès bon, a tostemps, fins a la fin, malurosament, un agach pessimista sus çò que vendrà de la sua lenga. Bon, o ditz, per exemple, dins una letra famosa, e tanben dins lo libre Grand Jorn, metèm fòrça argent per sauvar una catedrala, coma d'uèi per Notre-Dame de Paris, es normal, es normal que aquelas òbras sián salvadas, mès ditz tanben, una lenga es plan mai qu'una catedrala, e la nòstra lenga la deisham anar. E bon, alara, se las causas an cambiat, ieu ne soi fòrça content, e pensi que, bon, d'un temps, ara lo serà tanben. Mès bon, es una bona novèla, nos cal prendre aquela... A conegut Joan Bodon tanben de pròche la colonizacion e tota l'epòca coloniala francesa, donc es vertat que ara ne sortissèm, ne sèm sortits, ne sortissèm, e donc i a d'inflexions. Disi pas que las causas an cambiat a 100%, atencion, es pas mon prepaus. Disi que i a de signes positius, en tot cas, per la reconquista, sai pas coma cal dire, reconquista o revitalizacion, mès que demòra a confirmar encara. La cal confirmar, aquela revitalizacion. Mès i a de signes positius e d'inflexions que ieu me rendon optimista, se vòls. Çò que disiá Bodon es que l'avenidor de la lenga cambiariá si l'agach qu'avèm sus la lenga càmbia. Es pas talament una question de politica, se que non una question de vergonha. Sabes, nautres meteisses. Aquò es a nos quitar, eh? A cadun, de generacion a generacion. N'i a los ancians, mos parents, aquò, de monde, arriba, jo. E puèi, après, los joves, los calendrons, tot aquò, eles se'n cagan completament, l'an e vaquí. Marineta. E me voudriá dire que dins lo public, es vertadièr que la lenga passa mai, perque dins los talhièrs de lenga, ja sèm pas pro per ne bailar, ne baile quatre dins Gard e Losera, e i a de demandas, i a de demandas de velhadas, de parladas d'occitan. Vau dins mantuna jornada de libre en Gard, en Ardèche, en Losera, de pertot. A la debuta, lo monde passava en disent: «Oh, es d'occitan.» Ara, lo monde passa en disent: «Ah, es d'occitan.» Comprend pas totjorn, mas s'interèssa fòrça. Alòrs, deve dire que sèm barrats d'uèi, perque mon escòla es venguda primièra escòla occitana bilingua de Gard. E sèm barrats d'uèi perque lo conse accèpta pas de monde que son de l'environa, prenon sonque lo monde de los enfants de la comuna. Podriá se desblocar aquò, podriam prene mai de monde dins l'escòla bilingua. N'i a pas d'autra a l'entorn, i a una calandreta, es tot. E puèi, i a la reforma del collègi, los professors que causisson e que eliminan la lenga occitana dins la causida de, aquò nos baila un còp de mai. Autrament, pense que i a una, vese depuèi 4 o 5 ans, una remontada. E ne sei segura. Una respelida. N'anam acabar, quitament, per de que la jornada es pas encara acabada, l'Universitat d'estiu de la Marpòc, l'Universitat Occitana d'Estiu de la Marpòc contunha encara totara, e justament un pichòt mot per claure, ieu ai un utís, vos parla aquò? Cal? Un senhal, non. Allez. Vaquí. Modèrno, numerico, eh, veses? Qual ten la lenga, ten la clau, la clau de sa libertat. Vos mercegi fòrça per encara mai aquesta taula redonda, rica, dinamica, contiva, racontiva mème, e vos desiri una bona fin de tantossada. Mercés de nos aver seguits sus la pagina de Facebook de la Marpòc, de la de Ràdio Lengadòc e la del CIRDÒC tanben. Mercés de la vòstra preséncia. I aurà Felip Martel après. E uau, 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 i vau venir. De la preséncia de l'OPLO. Mercés fòrça, Esteve. E sustot mercés a vosautres, a la Marpòc, qu'a sauput s'adaptar a un contèxte complicat per tot lo monde, e òsca a vosautres, perque, francament, avètz plan capitat, e Una vertadièra capitada tota la setmana, ouais. Bravo. E vos cal venir a l'Ostal Bodon. E subretot! Oh, cau pas lo mancar. Crespin, eh? Passatz Rodés. Crespin d'Avairon, atencion que n'i a d'autres, eh? Es a costat de Naucèla, Segalar. Mercés a vos, se n'a tornar justament l'antena per de que totara vai aver la conferéncia de Felip Martel. Adissiatz plan, bona fin d'estiu, bonas vacanças. E a l'an que ven, macarèl. Mercés. Venètz de sègre en dirècte viu la programacion de las conferéncias e taulas redondas de la 44ena Universitat Occitana d'Estiu. Podètz tornar trapar aqueles registraments sus las paginas Facebook de la Marpòc, Ràdio Lengadòc e lo CIRDÒC. E puèi tanben sus radiolengadoc.com.